Ali tukogosemera bali yokolingoria bali bagochikoligia ebiroko asobochoryo bakabo gochokareka mutinyo gocha kurwa ase kaunti ya Nyamira niko boikali tuko lia lero ase aburonere abanyaka bakwanikwa ne kiombekyo ya IPC ase kaunti gose ase wodi elia yekerenyo nigo bagochikoba amusiko baburonere bagochikoba abarwanere kienda nabo igo ase wodi ya Nyamaiya nigo banjira nigo sobanekibwa abarwanere batano batatu munagutumanye muri kito Fatikari Gisemba Ekiombe kia IPC nigo rero baikia omoerio omoroberio bukubaringoria abarwanereri bekerogo kyobo MCA bwa Nyamaiya nabo igo ekerenyo osio bwobochorio boke bwechitariki emerongo ebere na isao na ibere chomotieni ogocha. Finally nabeire cleared na IPC na endebono fully been cleared by IBC to contest as a candidate. Igo nigontenine chama kia Progressive Party of Kenya. Igo ngosaba abantu banyamaiya bonsi ngabeso kia sobonge elinde tonyale gochoro murai uraleta magenderasi wodi ya Nyamaiya. Kurase wodi ya Ekerenyo igo Francis Amenya wikiama kia UDA Jeremiah Ongaro wikiama kia UPA nabo igo Dominic Gasora wikiama kia DCP negati ya baria banchirwa gochia kurigia obo MCA bwa Ekerenyo. Nomination ya IPC nereye egokiria Jeremiah Ongaro koba oyo komnyokera egente kia Ekerenyo as a UPA nere serikali eganyire na Kenya ngima ase omwaka 2027 naende nere serikali abantu baito bagusi bagotebanga no turamo tubwaterane ekiagera gento nkeriga ko base Kenya goikomugusie abamo asoko bwaterana asobo koreri achinjira Jones. Edward Majuki oyonere konya ubwaterango yobo MCA bwa Ekerenyo nigo atachia kubeka masakaraye ase kiombe ekyo kia IEBC. Mimi ni mheshimiwa Edward Majuki ambaye alikuwa anafaa kurepresent makaratasi yake kwa IEBC leo kupitia chama cha Jubilee, lakini sababu ya uhusiano wetu kutoka kwa mheshimiwa Fred Matiang'i na chama ya UPA, sisi tumekubaliana kwa sauti moja kwamba tutaunga kiongozi wa chama ya UPA aweze kubeberuza bendera yetu kama upinzani, ndiposa tuweze kukomboa watu wetu hapa Ekerenyo wote. Maiga yaya nigo ababwatani bekiama kia UPA nigo bakwanire ayaiga abana UPA komoranjo Ongaro amano ne president yeto Matiang'i abuna bantu tokade keke ese yere ground ne ya Ruto na Matiang'i abantu babiri tuwakera muri Ongaro UPA saiga yomugusi kobwate si Matiang'i airo mo president data comment aiga tibese tibaondara na chirocho chiri cheino bairete bonus bairete nusu bakarete nusu bakoba chibesa mokori na kurase wodi ya Nyamaiya ime ya West Mugirango nigo amarieta ya barwanereri batano na batatu anjirwa na IEBC asoko chakuriya obo MCA bwa Nyamaiya. Number 1 turanja na abana abo tubasabuto manekera kirese campaign tura ikora chomorende lo mbatebe efficiently ya abate yumarelere egere abana bantu banya mahero babwatu amush na no barajore no gutorwa ase katia itu yomo yora na nere nya saya tema na nere yutu egere komari bakari ya kore mere milia tagete mbate binje nyandieka nimbwate experience yake nene kurwa sogo korega ese serikali yaito kiagera na korre serikali yaite nene the national government more than 20 years na korre serikali yaite nke ya county government of Nyamira for more than 10 years nimbwate experience ya sector igolende ase amangano bugambye sege songo to governance nyasao ngeri chingaki na somira yonsi naende aina rongo jukwera se county government yete assembly ya Nyamira
Inko reporter Gatembe kuraiga Ekerenyo igegutuka meye bunge ya North Mogirange County ya Nyamira. Jeff Atigad Kisemba.